ဆွေများအားလုံးမင်္ဂလာပေါင်းနဲ့ပြည့်စုံကြပါစေကိုစိတ်နှစ်ဖြာကျမ်းမာချမ်းသာကြပါစေအဲ့တော့ဒီမှာကဒီနေ့เนาะအမှတ်မထင်မော်လမြိုင်ဟောပြောပွဲမှာဟောပြောမယ်ဆိုတော့လေဘာဟောပြောရမလဲတော့မသိသေးဘူးခုတည်းတည်းเนาะခေါင်းထဲကပေါ်လာတာပဲပြောပါမယ်အဲ့ဒီတော့ဒီထဲမှာအထူးသဖြင့်เนาะဘာခေါင်းစဉ်ကိုနားထောင်ခြင်းကြလေ ပရိသတ်နားထောင်ခြင်းနဲ့ခေါင်းစဉ်ကိုပြောမယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီတော့ဗာခေါင်းစဉ်ကိုနားထောင်ခြင်းကြပါသလဲသိုက်ရွိုက်ဒ်โอเคကြည့်ရတာเนาะသိုက်ရွိုက်ကလူတွေတော်တော်များများဖြစ်နေတယ်เนาะမော်ဒယ်မြိုင်တင်မကဘူးမြန်မာတနိုင်ငံလုံးအနှံ့မှာလူအများကြီးဖြစ်နေတယ်ကျွန်မထင်တယ်60ရာခိုင်နှုန်းလောက်ဖြစ်နေတယ်သို့တော်လည်းပဲဖြစ်နေပေမဲ့လို့ เนาะအเจ้าအမျိုးမျိုးကြောင့်လူတွေကကုသမှုကနေပြီးတော့လွတ်နေကြတယ်အเจ้าအမျိုးမျိုးကြောင့်เนาะတချို့တွေကြတော့လည်းဖြစ်နေမှမသိဘူးတခါတာကြာရင်လည်းဒီไทรอยด์ရောဂါကเนาะအเจ้าไทรอยด์ဒီဟုသောအเจ้าကြောင့်အကျိုးအမျိုးမျိုးဖြစ်တဲ့အခါမှာလူတွေကလည်းไทรอยด์ရောဂါဖြစ်နေမှမသိဘူးဆရာဝန်မျိုးစုံစီရောက်သွားကြတယ် အဲ့ဒီတော့ဘဒုကဘာဖြစ်နေမှန်းကိုမသိဘူး။နောက်တစ်ချက်ကလည်းအတော်များများကသွေးဖောက်ပြီးတော့သွေးအဖြေတွေကိုပဲမူတည်ပြီးတော့ကုသနေကြလို့လဲလွတ်ထွက်နေတာလဲရှိတယ်။အဲ့တော့အကြောင်းမျိုးမျိုးကြောင့်ပေါ့နော်။ဒီไทรอยด์ရောဂါဟာကျမတို့မြန်မာပြည်မှာအများဆုံးဖြစ်နေတယ်။ဒီไทรอยด์ရောဂါကဘာကြောင့်အရေးကြီးလဲဆိုတော့ ကျမတို့ဒီရုတ်တရက်ဖြစ်ကြောင်းမှာကံစိတ်ဥဒုအာဟာရဆိုတဲ့အကြောင်း၄မျိုးတည်းမှာပါဝင်နေတဲ့ရုတ်အကြောင်းတရားတစ်ခုဖြစ်တဲ့ဥဒုကြီးဖြစ်နေလို့ပါပဲအဲ့ဒီတော့လူတွေကเนาะများသောအားဖြင့်ရုတ်ရက်ဖြစ်ကြောင်းကကံစိတ်ဥဒုအာဟာရလို့ပြောတဲ့အခါမှာဥဒုလို့အတန်ကြားလိုက်တာနဲ့ အပြင်ကရာသီဥဒုလို့ပဲထင်နေကြတယ်အဲ့ဒါမှားနေတယ်เนาะဘာကြောင့်လဲဆိုရင်အဘိဓမ္မာတရားတော်အရဥဒုရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကဘာလဲเนาะအဘိဓမ္မာမှာဥဒုရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကိုဘယ်လိုဖော်ထားသလဲဆိုတော့စတုသမုဋ္ဌာနိကကလစီအတွင်းရှိသောအေဒတိတတေဇော အပူဓာအုံနာတေဇောအဲ့ဒီလိုအဘိဓမ္မာမှာအဓိပ္ပာယ်ဖွင့်ထားပါတယ်ဝိသုဒ္ဓိမက်မှာလည်းထိုနီးတူစွာအဓိပ္ပာယ်ဖွင့်ထားပါတယ်ကံကြီးရပါနေတယ်လေကံအပြင်ကဥဒုကကံကြောင့်ဖြစ်တာမဟုတ်ပါဘူးကံစိတ်ဥဒုအာဟာရကလစီဆိုတဲ့ကခန္ဓာကိုယ်တဲ့ကကလစီနေကို ยีญ้นบาเดจมารุขันธาโกจี้หาเยผิดจ้องหากันสิทธิ์อุดุอาหารอเปญกะอุดุกะกัมมะปาบาบุเอริดออภิธรรมะเดตนาดออยะดอละกองวิสุทธิเมเดตนาดออยะดอละกองอุดุโสดาขันธาโกดวินอปูเอเอโกเปียวณีดาผิดบาเด ခန္ဓာကိုယ်တွင်အပူအေးမညီမျှရင်ကလစီတွေရဲ့လုံဆောင်ချက်တွေဟာဟန်ချက်မညီတော့ပါဘူးเนาะအဲ့ဒီတော့ဥဒုဥဒုဆိုတဲ့အကြောင်းကိုသဘောပေါက်ပြီးတဲ့နောက်ဘာကြောင့်ဥဒုကြီးကခန္ဓာကိုယ်ထဲမှာအရေးကြီးတာဥဒုဟာတိတ်အရေးကြီးတယ်เนาะခန္ဓာကိုယ်ကြီးရဲ့တိဆောက်မှုအခြေခံကဘာလဲရုပ်တရားတွေရဲ့အခြေခံက ကလစီဟုတ်တယ်မလားရူပပဝတ္တိကမပေါ့နော်ဟိုဟာရူပကလာပအောက်မှာအဘိဓမ္မာကဗာပြောထားလဲဆိုရင်လူတွေရုပ်တရားတို့ရဲ့အခြေခံကကလစီဖြစ်ပါတယ်ဒီကလစီတွေရဲ့နော်ဒီကလစီတွေကဘာတွေနဲ့တိဆောက်ထားလဲကြည့်ရင် အဓိကအားဖြင့်ပထဝီအာဘောဒေဇောဝါယောအဲ့ဒီမှာကြည့်နော် structure လို့ခေါ်တဲ့တိဆောက်မှုမှာ
di zoda pani bare. Now to who? Di sao bido. Yodi aru ye pijauma can say udu ahara. Udu sura gale diga ga di zoda babe. Erido chila me so ye. Yodi aru ye poezibo male di zoda bade. Yodi aru ye pisim male. Disorder pani de ji era go tao shu jin a phin yautiya ji ye che kan atwet disorder apu e mya ta mu ha blaw a ye ji le so da ti nai ne naw pi ro juma ro ri ha pinyat a phin bdu be wa so pi name tat tha da ja de thodo de le be paramattha tiya a phin juma ro ri ha yau ne na She de Kama Tugri Lubong Dari Pichare Yonen no Namiolong She de Eri Yonen Mama Kanda Goji Ha Sayonji Pipare Sayonji Ne Dubare Di Sayonji de Ma Tomorrow Shintambo Adwe Siwa Pisindi Ha Second Dai No Yajo Pitnijar Erido, say yonji a gongjan le shi de, say yonji le shi de, dodo, mi malaye, gongjori matwepu, mi ama gao ye, gongjor tota, ni dwaba me, de zod ha, kanda go ye, say yonji ye, apu e. Dika garo abu babe, no, disorder. Erido, hypothyroid sura, thyroid hormone, nene, de lure ma, abu da jani bade, blutina ile, temperature dainji like, yebuya abhien, no, lure ye, temperature ha, 98.6, domaho, anezo, 97.8, shia bame, Yoga pin needed lure. Can jay auma, thermometer, tebiro, sanji laipa. Temperature ga 95-96 laupe shitate. No. Erido, hypothyroid shimashi. Koga, hypothyroid yoga lekanari le pianide. Apu jango tainji laien le. Koza kune datama shit. Auku yauni me. Now go ye na long kong nongo. Dainji laye na long kong da le. Ne ni ra go duya me. Nyado a pin jamare ludi yao ma. Na long kong nong ha. Kuna se le, kuna se shi. Not dominico. Kuna se le, kuna se shi. Di yoga pin ni re luma. Siwa pisin ni le ni dware. Kandago apujain le cha dware na long kong nongo dainji laien le chau se nilau pe shi. Erido koga no vedanari kanzani are kama no di hypothyroid lekanari le shi de koye apujain ji ga le cha ni de koye na long kong nonga le ni ni de so yin. Era ga tui pao bi si ji ra te po bi ro si cha ya re. No, tui pao si da ga ya gai nong bi ma ho bu. Si ji jin a pin de miyo ta ka de li a tau a gu bi re. No, ta ka de li le di tui ji o si ji lai bi ro po man pin ni do le. Go ga yo ga ri kan za ni ya me su yin. Blood work go 100% yom biro lai lo lo mayabu. Takatale jayin, tui pao si ji lai de akama. Akong lo apiriya kao ni de, koga ro ni ma kao mu. How dam la? No, erilo. Erilo, di jamaro daimbi ma, no, ba jau hypothyroid di de lao tau. Amya yi pi ni la le. Cuma di dalam, atau memabih dua le di dalam. Lure lapia lai sayu di cilai teru, meci lai dah berpihak ni jah. Lurai lulu ber meyomshine.
အဲ့ဒီတော့เนาะไฮโปไทรอยด์ဖြစ်တာအကြောင်းအမျိုးမျိုးရှိတယ်เนาะအဲ့ဒီတော့ကျမတို့ဂျေဇုတော်ရှင်မြတ်စွာဘုရားကပရိသတ်သမုပ္ပါမှာဗာပြောထားလဲအကြောင်းအမျိုးမျိုးကြောင့်အကျိုးအမျိုးမျိုးဖြစ်တယ်တဲ့ဟုတ်ပြီเนาะအဲ့ဒီတော့ဒီไฮโปไทรอยด์ဖြစ်ရခြင်းအကြောင်းကလည်းအမျိုးမျိုးရှိပါတယ် Number 2 กงจันนี่เนเน่ล่ะเนาะคุกิมาไอดีนดัสซารีเน่ล่ะเรเนาะโปรตีนดัสเลเน่นี่มั้ยเนาะคันเอาไอ้ห่าส่วนยิงกงจันเน่ล่ะป่ะเนาะกงจันเน่นี่ยินแลไทรอยด์ฮอร์โมนไม่ทุ่นหน่ายงูด่าไทรอยด์กแลนนอกตะคู่ตูก็ทุบปี้ได้อาคามาเนาะถั่วลาได้ไทรอยด์ฮอร์โมนก็ T4 လို့ခေါ်တယ်သူကကလစီထဲမှာထွက်ထွက်လာခြင်းဒါရိုက်အလုံးမလုံနိုင်ပါဘူးသူကိုကလစီထဲမှာအလုံးလုံးနိုင်ရအောင် T4 ကနေ T3 ကိုပြောင်းရပါတယ်ကျမတို့တိုင်းပြည်မှာဘယ်မှာပြောင်းရလဲဆိုရင်အဓိကအားဖြင့်အသဲမှာပြောင်းရတယ်ကြောက်ကမှာပြောင်းရတယ်เนาะသို့တော့ကျမတို့တိုင်းပြည်မှာ အသေးယောဂါဖြစ်နေတဲ့လူတွေအများကြီးကြောက်ကြယောဂါဖြစ်နေတဲ့လူတွေလည်းအများကြီးပဲအဲ့ဒီတော့ဒီไทรอยด์ฮอร์โมนထုတ်ပြီမဲ့လို့ကလစီထဲမှာအလုံးလုံးနိုင်တဲ့အသွင်ကိုမပြောင်းနိုင်ရင်လဲไฮโปไทรอยด์ဖြစ်ပါတယ်နံပါတ်3ခုခေတ်မှာအစားအသောက်ဘလိုပဲစားစားအာဟာရဓာတ်တွေဟာ အရင်တုန်းကလို့အပြည့်အဝမရှိတော့ပါဘူးတတ်တုဓာတ်တွေလည်းမြေကြီးထဲမှာနဲလာတယ်အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မလို့ T4ကနေ T3 ကိုပြောင်းဖို့လိုတဲ့เนาะကုဘော်လောင်ဘက်တွေဥပမာအားဖြင့်ဆယ်လီနီယမ်ဓာတ်ဇင်းเนาะဗိုက်တာမင် A ကော်တီဆောစသည်ဖြင့်ခန္ဓာကိုယ်ထဲမှာချွတ်တဲ့နေမဲ့ဆိုရင်လဲ မပြောင်းနိုင်ပါဘူးနောက်ဆုံးသိပ်ရေးကြီးတယ်အခုကျမတို့မြန်မာပြည်မှာအများကြီးဖြစ်နေတဲ့ autoimmune thyroid disease သူကဘာလဲဆိုရင်ခန္ဓာကိုယ်ခုခံအားတွေကစင့်ကလျားဖြစ်ပြီးတော့ကိုယ့်ရဲ့ဒီခန္ဓာကိုယ်အစိတ်အပိုင်းတစ်ခုဖြစ်တဲ့ thyroid gland ကိုပြန်ပြီးဖျက်ဆီးခြင်းเนาะဖျက်ဆီးလိုက်တဲ့အခါမှာ ဖြစ်စည်းကာစမှာများသောအားဖြင့်เนาะဒီအကျိတ်ထဲမှာရှိတဲ့တိုးလောင်ထားတဲ့ဟော်မုန်းတွေကသွေးထဲကိုရောက်သွားတဲ့အတွက်ကြောင့်ပထမဖြစ်ကာစမှာ hyperthyroid လက္ခဏာတွေပြတယ်သွေးထဲမှာဟော်မုန်းတွေများနေတယ်အဲ့ဒီအချိန်မှာချွေးတွေပြန်မဲ့ပိန်မဲ့ဘာစားစားမဝဘူး နှလုံးခုန်လည်းမြန်နေတတ်တယ်စိတ်စောစိတ်ပူအဲ့လိုပေါ့နော်အိမ်မပြောစပင်ကျွတ်အဲ့ဒီယောဂါတွေဖြစ်တယ်အဲ့ဒီယောဂါကလည်းနာတာရှိယောဂါတစ်မျိုးသူကဖြည်းဖြည်းနဲ့နှင့်ပေါင်းများစွာကြာလာတဲ့အခါမှာ thyroid gland အကျိတ်တွေဟာအကုန်ပျက်စီးသွားတဲ့အခါမှာ thyroid hormone မထုတ်နိုင်တော့ပါဘူးအဲ့ဒီအချိန်ကြာရင် hypothyroid ဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့် autoimmune disease of the thyroid မှာနှမျိုးပြနိုင်တယ် hyperthyroid thyroid hormone များနေခြင်းသို့မဟုတ် hypothyroid thyroid hormone နည်းနေခြင်းနှမျိုးလုံးပြတတ်ပါတယ်အဲ့ဒီဟာကနည်းနည်းပိုပြီးတော့အခုရခက်တယ်အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မလို့ ညာသောအားဖြင့်ကသိုင်းရိုက်ဟိုသွေးစစ်တဲ့အခါမှာညာသောအားဖြင့် T3 T4 TSH လောက်ပဲစစ်ကြတယ်ဒီသိုင်းရိုက်အန်တီဘော်ဒီစ်ကိုစစ်လေစစ်တာမရှိဘူးအဲ့ဒါကလည်းကျမတို့နည်းနည်းပြန်ပြီးတော့ပြင်ရမှာဖြစ်တယ်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ဒီလိုယောဂမျိုးဖြစ်ရင် antibodies တွေဟာ10နှစ်အနည်းဆုံး maybe 12နှစ်15နှစ်လောက်ကလေးကကြိုပြီးတော့သွေးထဲမှာပေါ်နေတာဖြစ်တယ်။
အဲ့ဒီတော့စောစောစီစီသိရင်စောစောစီစီပြင်လို့ရတယ်เนาะတိတ်နောက်ကြမှာတိပြီးတော့ဘယုတ်ဖယောဖယဲဖြစ်နေရင်ကုလို့ခက်ပါတယ်เนาะကုလို့မရဘူးတော့မဟုတ်ဘူးရတယ်စိတ်ရှည်ရမယ်ဝရိယရှိရမယ်ပျောက်ချင်တဲ့စိတ်နဲ့ရှိရမယ်ပျောက်ချင်တဲ့စန္ဒရှိရမယ်ပျောက်ပျောက်နိုင်အောင်ကုသနိုင်မယ် ကျမ်းမာရေးဘဟုတုတ္တရီလည်းရှိဖို့လိုပါတယ်เนาะဆိုတော့အခုသိသွားပြီเนาะဟိုက်ပိုသိုက်ရိုက်ကအเจ้าအမျိုးမျိုးကြောင့်ဖြစ်တယ်ကုန်ကျန်းနေနေသွားလို့သိုက်ရိုက်ကမထုတ်နိုင်တာတကြောင်အသေးကြောက်ကကမကျမ်းမာလို့เนาะဒီကလစီထဲမှာအလုံးလုံးနိုင်တဲ့အသွင်ကိုမပြောင်းနိုင်တာကတကြောင်เนาะနောက်ပြီးတော့ကုဘောလောင်ဘက်တွေเนาะဆီလီနီယမ်တို့ဇင်းတို့ နဲနေတာကတကြောင်အော်တိုအီမျူးကြောင့်ကတကြောင်เนาะအမျိုးမျိုးဖြစ်တယ်အဲ့ဒီတော့ဟိုက်ပိုသိုက်ရိုက်ရဲ့လက္ခဏာတွေသိကြလားဟိုက်ပါတော့စောစောကတစ်ချက်ပြောပြီးပြီလေเนาะပိန်နဲ့ဘလောက်စားစားမဝဘူးချွေးစည်းတွေပြန့်နေတယ်တကတလေးမျိုးလုံးဖြူထွက်လာတယ်ဇပင်တွေကျွတ်တယ်နှလုံးခုန်နှုံမြန့်နေစိတ်စောတယ်စိတ်ပူတယ်တစ်ချိန်လုံးစိတ်ကစောနေတယ် နော်ဟိုက်ပိုကြတော့ပြောင်းမြန်ဟိုက်ပိုမှာဆိုရင်အရင်ဆုံးဘယ်လိုဖြစ်လာလဲဇပင်တွေကကျန်းထော်လာတယ်အစတုန်းကဇပင်ကနုနုလေဇပင်တွေကျန်းတက်လာတယ်ကျွတ်ချင်လဲကျွတ်မယ်နောက်ပြီးတော့တခါတလေလဲသူကလေဟိုက်ပိုသိုက်ရိုက် encephalopathy ဆိုတာရှိတယ်ဟိုက်ပိုသိုက်ရိုက်ဟော်မုန်ဒီဟော်မုန်တွေနည်းသွားတဲ့အခါမှာ အုံနှောက်ကိုဥပတ်ပေးတယ်ဒီလူတွေကတခါလာကြလို့ရှိရင်ဟိုကိုကိုကိုဘယ်သူမှနောင်မသိတော့ဘူးเนาะ confuse ဖြစ်နေတယ်ဘယ်ရောက်နေမှလည်းမသိဘူးအချိန်လည်းမသိဘူးသူတို့ကိုများသောအားဖြင့်လူတွေကစိတ်ယောဂါရှိတယ်ဆိုပြီးတော့စိတ်ယောဂါဆရာဝန်နဲ့ပြကြတယ်စိတ်ယောဂါဆေးတွေတောက်ကြတယ်မတက်တာတဲ့အခါမှာ စေယောဂါစေယုံတွေကိုရောက်ကုန်ကြတယ်เนาะအခုလောလောဆယ်ဆယ်အရန်နာမည်ကြီးတဲ့ဆရာတော်ကြီးတပါးအရန်ကိုနာမည်ကြီးတာဖြစ်နေတယ်စင်ကာပူမှာလည်းသွားပြီးပြီယိုရီးယားမှာလည်းသွားပြီးပြီသူ့ကိုပြောတယ်ယောဂါကတိတ်ကျွန်းနေပြီကုလို့မရတော့ဘူးသူကအမတန်တော်တဲ့စာချဆရာတော်ကြီးတပါးဖြစ်ပါတယ် ဟိုဘာပေါ့နော်သူကလည်းအဲ့လိုဘာမှသိမမှတ်မိတော့ဘူးမိကုံးမင်းရင်လည်းမပြေနိုင်တော့ဘူးဒါနဲ့ပဲမြန်မာပြည်ကိုရောက်တဲ့အခါမှာကျမတို့နိုင်ငံသားသွားစရာမလိုဘဲနဲ့နီနီတခွဲကမ်းမှာဖောက်ကြည့်လိုက်ပါတယ်ဟိုက်ပိုသိုက်ရိုက်ဖြစ်နေပါတယ်เนาะအဲ့ဒါဒါပဲဒါကြောင့်မလို့ဟိုက်ပိုသိုက်ရိုက်ကအသွင်အမျိုးမျိုးနဲ့လာတတ်တယ် เนาะသူကိုကဘာဖြစ်နေမှမသိရင်အဲ့လိုပဲရောင်လဲရောင်လဲနဲ့ဟိုဆရာဝန်ပြောင်းဒီဆရာဝန်ပြောင်းနောက်ဆုံးကြတော့တက်လည်းမတက်တော့เนาะအဲ့ဒီတော့ဒီအရေပြားမှာဆိုလဲသူကအရေပြားယောဂါမျိုးစုံဖြစ်တယ်เนาะဝဲနှင်းကိုဖြစ်မယ်တခါတကြရင်လဲဝှက်ချန်နေအများကြီးပေါက်မယ်အစုံမဲ့အစုံမဲ့เนาะခန္ဓာကိုယ်ပူချိန်ကကျနေတော့တစ်ချိန်လုံးချမ်းနေတယ် သူများတွေချွေးတွေပြန်ပြီးအိုက်နေတဲ့အချိန်မှာကိုကဆွဲတက်၃လေးတက်ဝတ်ထားရမယ်တချို့တွေဆိုရင်ချမ်းလွန်အားကြီးလို့ရေတော့မချိုးတဲ့လူတွေရှိတယ်เนาะသူတို့ကပြောတယ်ဘာပြောလဲရေချိုးဗာလဲရေမချိုးလို့တည်တဲ့လူမရှိဘူးတဲ့ရေချိုးပြီးတည်သွားတဲ့လူတွေအများရေချိုးတာနဲ့မဆိုင်ဘူးเนาะအဲ့ဒီရေကိုသွားသွားပြီးတော့ဟိုဟာမပြောနေကြနဲ့เนาะရေချိုးတာနဲ့ဘာမှမဆိုင်ဘူး ဆရာမဆိုညတကောင်လဲချိုးတယ်ညတကောင်လဲကောင်းလျှော်တယ်ဘာမှတော့မဖြစ်သေးဘူးပေါ့နော်အဲ့ဒါဖြစ်တော့လဲအတိတ်အကြီးပေါ့အဲ့ဒါနောက်တော့ဝန်အရန်ချုပ်တယ်အခုလူတော်တော်များများအရန်ကိုဝန်ချုပ်တာဝန်ကလေဝန်သွားတယ်ဆိုတာပါလေဝန်သွားတယ်ဆိုတာကခန္ဓာကိုယ်တွင်းမှာရှိတဲ့အစိတ်တွေကိုထုတ်ပစ်တာနော်အင်္ဂလိပ်လို detoxification
Kanda kore ga asaiti go topieta. Eiro woman manga, toago toayame. Nizin, toazia, ludala, logo lure. Taka toa, tomorrow, teni long sani rali. Yesin a long mole, yesin a long puinea, sa sara. Eya winde chain tibeli. Eiro sabe sare, matolo be pim. Taka toayan, malung laupu. Actually, naka tonga toabugone. Toying, won't arm, I won't toying, or I say they told maybe, say they told maybe, won't arm. No, Tabby met. Yado are pin, won't choke jar. Won't choke the end by pit the lay. D. Kanda di umaji de ma she de. One a no, a say de ga. Port of circulation ne, a tere go pian yaute. No, now be do edima wong a chone, edima tiny. Jere go, kanda go ga, pian so you doare a kama, wong a ta ma doare. No, to chore so ye, ni dao mini chana mu, allow ti sore, no, era di hypothyroid kale, chumap yodolo, no, a chowni garo, mu mu shire, hypothyroid ka, a dika, a chown taku, no, pipare. Now be do, duga di sabine chume, now let there, chi there. Nay, in tie in at a churi, may go, no. Let there a babylon maya male, let there a young maya mamma hota, hotamala. Era, circulation, take macao novo. Hypothyroid go, treat low lying, eddy may need it, let there chi there, pian biro, pion lady, pillar. No, let there chi there, a little pit there. Now biro, a ya tie in le. Tua melang bono, tenyalung kongo, eya be melo, mene molin lying, noan thea nere, not mataji mu bono, elu pite, now be ro eyen le, a yan houtave. Eyen houta delure, she la, the rita no, arapio piara. Now the churi jarro le, sleep apnea lu corre. Eyen at the shuya yatwara, eri luri jarro, set up bido. No, a manga, a diga, a jaunio, pay lying, deep yatanari, a patient to a my pipare, eraga lele, guacale le panire, dima abidama, matia de lule shiro, miaswapia, hot hare, a bead body, ne shi, a pia, a go long to a bida, the jaumulo, jamagale, hobare, who sia, who sauca piola, di sauca piola, no. เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวก็เลยคาราจาลูชินโอ้ยูซาริอาเลยมาดูจ้าบุเอริลูพี่เด็กข้ามาจะมาก้าอเมียลูลูบิดมาดีกาจอวิโตดิเมนเนี่ยอเมียตัวเปลี่ยนบีเท่าจีไลเดลงว่ามาม่าไหนมั้งไอ้รอจะมารอดีเจสุโรชิมยาสวาพิยาเนาะยูไปมาฮอร์ราดีกูที่ที่ชาจานาเลเมสุยิน Yoga Toro Miamia Apigo Dangan Shin Lai Lu Yare. Edido Sinza Chile, Jamaruha, Buddha Bada Winni Pite, Buddha Bada Win Sura Bale, Buddha Bada Sura, Buddha Ye Song Ama, Buddha Bada Win Suda, Buddha Ye Song Ama Digo, Yongji the Win Bido, Laina Nido Tumia. Erido, Buddha Hotarigo, Jamaruga, Malaina din Bula, Laina din, no, Laina din, Chandaya Yame, no, Erido, di Akua, Lekanari, Lepio Bibi, Erido, Belu Kujamale, Belu Kujamale Sura, a Pi Shayame, Koga Bajong, Hypothyroid Piada Le, Horamla. A jaunia sozo a li jauni, piotare, conjani neni lula. How damla? Conjani neni suin, conjan pilai, kubo lambedi neni lula. Kanda gojiga, piasi kanya lula. Atheriga, amishi lula. No? Chaukaka, amishi lula, sadi pimboli. The autoimmune jaunla. Yado a pin, jamaru daimpi ma. A kuhaga, the conjane lule, pit, a jaw mu mu bono, the athema gown, the joka macon, a mu mu, eddy door, go tana in the mia, like be door,
On top of that, dilemma, a yet the yantau de suyenle, a te yoga, a te sipone yoga, a te jamaru timejima, a te yoga, yamyare. Dajau mulu, jama, tuya the law, di fo thauni re luriha, di hypothyroid piatanago, pi shimbu a dolly ketchare. Bajau le suro, throw a di fo thauni re kama, tui silayen, tuyaro, oki lu piade. ပါကြောင့်လဲဆိုတော့ကိုကဒီဖိုးတောက်နေတော့ခန္ဓာကိုယ်ကြီးကโอเคလုံလုံလောက်လောက်ရှိတယ်လို့ပြတယ်သို့တော်နေလို့မကောင်းဘူးပါကြောင့်လဲကလစီတဲမှာအလုံးလုံးနိုင်တဲ့ဒီ3ကိုမပြောင်းနိုင်လို့ဖြစ်တယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒီတော့ဒါဆိုရင်ဘယ်လိုလုပ်ကြမလဲနော်ဒါဆိုရင်ဘယ်လိုလုပ်ကြမလဲဆိုအဲ့ဒီပြဿနာလေးကို เนเน่ဖြည့်ရှင်းနိုင်လို့ရအောင်ကျမကဆရာဝန်လက်မှတ်မပါဘဲနဲ့ဝယ်လို့ရတဲ့ဖြည့်ဆွတ်စာအနေနဲ့ရောင်းတဲ့เนาะတဘာဝ Sayawun lemmane welu yade thyroid lau asum mashibu do do loa matauda te sayin lu doro miamia ha teta la gunjare. No, the lumia and alone, alumia and thong long tin tin in the lutiamabo. No, tua a dolly gaune, tuga, the bawa tua dadu mahobu, dadu bida nine totara mahobu. Tuga Australia ga lade no wedi noari ye thyroid gland wo che bi ro tha le si ai ro tu ma ba ri ba le t1 le ba re t2 le ba re t3 le ba re t4 le ba re ai twa chang mo lo a ra ri ko taw lai de a kha ma lu a to myan mya ga tat ta twa ja de a ke ywe sia won a ti shi de so yin nai ngan ja ga hma lu ya de Era T3 and T4 combination. Era ga tomyo shide, se tomyo shide, ama thyroid, nature thyroid, and west thyroid. No? Todo le, daga siya wun le malure, soro a yan kete. Daso in tichuri ya jamago mede, daso in T3 jibe thao yingo. Eri si le yaune, era da du se, saito melu kore. Though T3 ပြဿနာက तू ကခဏလေးနဲ့ခန္ဓာကိုယ်ရေကထွက်သွားတယ်เนาะ medical term နဲ့ပြောရင် half life is very short တိတ်မနေ့ပိုင်းတောက်ပြီးညနေပိုင်းကျရင်လူနာစိုက်ကောမခံနိုင်ဘူးအဲ့တော့အကောင်းဆုံးက T3 နဲ့တောက်မနေ့ပိုင်းကို T3 ကအလုပ်လုပ်ပြီးခန္ဓာကိုယ်ရေမှာ T4 ကို T3 ပြောင်းလိုက်ရင် तू က ညနေပိုင်းအထိဆက်ပြီးခံတယ်เนาะအဲ့တော့ဒီဆေးရွေးချယ်တဲ့အခါမှာလည်းအရေးကြီးပါတယ်ဟိုဒီမြားသောအားဖြင့်ရေပူရအားဖြင့်ဟိုက်ပိုသိုက်ရိုက်ဖြစ်ရင်T4ကိုပဲပေးလိမ့်ရှိတယ်ဒါပေမဲ့ကျမတို့ရဲ့ပတ်ဝန်းကျင်ကြီးဟာအရင်ကလို့မဟုတ်တော့ဘူးပြောင်းလဲသွားပြီအဲ့ဒီအတွက်ကြောင့် T4က သိပြီးတော့အရာမရောက်ဘူးများသောအားဖြင့်လူတွေကခန္ဓာကိုယ်ထဲမှာမပြောင်းနိုင်ကြဘူးเนาะအဲ့ဒီတော့ဒါဆိုရင်အခုရခက်ဆုံးလူနာက autoimmune hypothyroid disease ခန္ဓာကိုယ်ခုခံအားဂဇင်ကလျားဖြစ်ပြီး thyroid gland ကိုပြန်ဖြည့်ဆည်းတာ
ဒီလူတွေမှာလဲအန်တီဘော်ဒီစ်တွေပေါက်စစ်ကြရမယ်။သိုင်းရွိုက်အန်တီဘော်ဒီစ်ကသုံးမျိုးရှိပါတယ်။တီပီအိုအန်တီဘော်ဒီ၊သိုင်းရွိုက်ဂလိုဘူလင်အန်တီဘော်ဒီ၊တီအက်စ်အက်ချ်ရီဆက်ပတာအန်တီဘော်ဒီရဲ့လို့သုံးမျိုးရှိပါတယ်။သို့တော့သူတို့လဲအော်တိုအီမျူးပဲ။တနည်းနောက်တနည်းပြောချင်တာကတော့အန်တီဘော်ဒီပေါ်ဇီတစ်မဟုတ်တိုင်းအော်တိုအီမျူးမဟုတ်ဘူးလို့ပြောလို့မရဘူး။နော်။ဟုတ်
Vitamin D3 level go kaung ni bise probiotics de tau no a ye wa wa a no a ra ri bo no so on and so forth a ri sa u de ma pa ba de a ri do da so so wa di ho chong lo le bahu tu ta li pe lai da no de chu ri bi po ka kwe se tong long tho bi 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 po ya de lu ri shi de a ra myo lu ri ga a sa de go ga Kugan aga makaundo turo go se to baby me lo antibody re ne pian pi matong pian nain bu eri ero the bo pao pi no churi abyo ha kawe se to ye da ne bai pi lo jong bi bo yi o ya ra le eri lo no era nau to kuga akuga autoimmune go twa cha me no di autoimmune thyroid ka le part of the disease but tomorrow the autoimmune khanda ko khu an a ri gazing lya phit de akha ma tu wa nia myo zon ko phyet si da thyroid gland ga ta khu apa a win phit de au nau ko phyet si yin au nau ne ayun jo yoga ri ya me no the ti ri me me dementia alzheimer's a kon ba re no nau pi do di a ye pya ko phyet si yin wae nin ko the min view No, amusum bo no yoga ye bia yoga amusum yare. No, yinja pana yinja le pide. No, ure o tilo shin. Wabo no, asame jebu. Now biro, uwane biro, maso yu naimbu. Bainame, belau sasa painime. Now biro, ahara da de cho yuinime. Now, chuatari go chalo shin le. Chuatari ha, matanobu. She didn't know Luri Lamashau Nine Luri Lipiado Mahobu, Chuetari, Amashilo, Lamashau Nine Luri, Nyayue, a yogo, Dwabi raw, the autoimmune at Tikai Meso, eh? Jibao yoga, Musum Pietele, Dunare, the Down Zinare,
No, Paun Yuri Nare, Kanare, Gonare, Eragube, Kukima, Belukoni Jale Sui, Jibao Yoga Muso. How you know? Erido, Dikanda Kuma, Takutia Maga, Koga, Otto, Nabido, Ayebia, Libenari, Le Barino, Tui Libena, Eraria, Kum, Otto Immune, No, to Churi Jaro, Le Twini, U, Piaci Biro, Tui Ari, Nela Biro, Kanakana, Tui Tuinare, Lurile, Shire, No, Erariga, Otto, to Churi Jaro, Le, U, Siju, Tui Tojao, Mahope, Jau Kadi, Piede, Lurie, Shire, Eraga, Le, Otto, Immune, No, a de pia de lure le shire, or to immune hepata, ero to a de go long o tira. Ero mata, go gale, or to immune yoga, to ku shibi so ye. De jaba, go ga, matilo, pime, na mio, tomio, and nezo shide. No, era matayame, ero, or to immune ga, pajam piara le, hodamala, tibo gauna bo. De auto immune pit. Di yoga ri ha sa tao chao adika phit de no sa tao juma so so wa pyo de lo be a chao ni ga a myu myu shi de do do adika a chao shi de pa win phit swet ni de a chao ni ga le shi de no adika a chao ga a sa tao a ri do nau pai di expert di ga blu pyo le so ro juma ru ha a sa tao myu song sa pi do Yoga Muzu Yala Jare Edido Di Yoga Tandiagani Poutrepuha Asa Ataugu Sabidobe Bianbi Poutreyame Edido Asa Atauja Yoga Ripite Sure Debega Kanda Gune Matere Sari Sa Sari Pide No Asa atau di sabiro di yoga tandiyaga pautra jame sure ribega kune kanda kune tinto liyaupade asa atau di go sabiro tua jame. Erido mati jinja bula pari. Eri saute ma kung yitare no. Matere asa. Erido jama sinare bo no. Yung zong di lu ba. Yung zong di lu pyo me. Matere zong sa asa. No, autoimmune pia de a diga sata sata diaro madera di miaive paia a diga le gluten gluten sura protein datamu no tuga jonziri ma pare sanziri ma pare no bali do quaker oats no to show the quaker oats in nori ne te tau jara eri chao le pio me The Quaker Oats to lose a bar, rise a bar, so and so, eight of my jama, popia tare. Eddie dog, gluten, pa jaun le, gluten, protein, that to mu, tuga, jamaru, kanda, guga, dodo, ne, a samachi, nine boo. Da, number di, number ne, dihago, po biro, so po, so dwazi de, jaunga, no, di lungan shin. The Tate Company, G. Dega, D. A. C. A. Sunday, yet Biza Go Daquega, ma, Pion Pilai Jare. No, Turuada, Jonya B. Lodam Hobo. Maro Lone B. Hazo, Jonya B. Lodam Hobo. Bizarre go, Pion Pilai de Kama, Nago Gama, the Bawa Apin, Doyo ne a Samaji, Nine a Sadi go. โอ้วิสวาเรลงมาไม่ใช่ไหนเนาะเนาะไอ้นี่ดอกอเมียโซจีเอ็มโอลูกขอเลยบีซ่าเปียงทาราก็ปารีเลสุยโจมิโอโซแต่เจ้ามรุเนาะเป่ามุกนัมยาโจเน่ลูกเด็กพิซซี่มันนัมยาโจงข้าวสวยเนาะปราตาบัญญัติกุมปาราบอกโจเน่พิวดมยาลูกทาร์เรฮาริกาสามจีบู Now, pain. A man so yin, Jamaro sang a gluten babi melo. Pamana apin, Joan lau mamiabu. Dodo, Jamaro a nijin nanga. A yan chandare nanga. Sansabari go, biza piaw like bi.
Pizza piang bido, piang sai bido, a kuga ga, blau ratio ne, yang the lejama medibu, dodo, eri GMO sandi ga, miado apin, sanna meye a shima, golden lo corde, shui sura pade. Ero, saine matuaji, shui ne sare sani, a mia yang nira tu yame. ตรัวรอมะหุบปาบุโลเปียวเดตู้ดออจ้องไม่ရှိเบเนอโจกะปะดอมมาไม่ผิดพูจมารุไดญีหาสันซาเดไดญีผิดเดอะคูหากะดิโยกะกะตะเทรีมะหุบพูตะเทรีมาแลอะยีผิดนี่เดซินเยดาริมาแลอะยีผิดนี่เดจมารุตะเทออซินยาดาวอซาราบาแลตูนี่ดา Hobino, Eddie Dor, Shwe Pai in the Ritano. The Eddie Dor, Eddie, now to check up. No, Jama do, da, loba, usa, be pico, yarali. The San Nego, a yinga, so ye, Modu in my way, Sajare, hola. Mo yin, Eli, a kuhaga, Bobi Twaya. ဟုတ်တယ်မလားသုံးသီးစာသုံးနွေရောမိုးရောဆောင်းရောစိုက်ကြတယ်အဲ့ဒီတော့နွေရာဒီမှာရေရဘေရရမှာလဲဆောင်းရာဒီမှာရေရဘေရရမှာလဲအဝီစီတွင်နေတူးကြတယ်အဝီစီတွင်ကရေဒီတချို့အရက်မှာအာဆနစ်ဓာတ်ဒီအယံများနေတယ်ဒါကအဲ့ဒီရက်ကဓာတ်ခွဲကန်းက No, director Kuranga, Arsenic da Arsenic daga babhile. Arsenic daha tattoo dat mio pite. Di Arsenic daga yeshe exposure soye. O nao ne ayun jo yoga ri pite. Si jake cancer ri pite. Si ain cancer ri pite. No, now bido kukima sabari miamia twaya ao. ဓာတ်မြေဩဇာတွေပို့သုံးလာကြတယ်အခုဆိုရင်စပါးဆိုင်တဲ့နေရာမှာတွားကြည့်ဟာကုမ္ပဏီမျိုးစုံနဲတဲ့ဆိုင်ပုတ်ကြီးတွေနဲ့မဟုတ်တင်ပြီးကြော်ညာထားတာအဲ့ဒီတော့ဒီဓာတ်မြေဩဇာထဲမှာဘာတွေပါနေလဲအာဆနစ်ဟုတ်ပြီပိုးမကြအောင်ပိုးတက်စီတွေဖြတ်နေပိုးတက်စီတွေထဲမှာဘာတွေပါနေတယ်လဲအာဆနစ် ပေါင်းသစီတွေတုံညာတယ်မနှုတ်တော့ဘူးပေါင်းသစီတွေထဲမှာဘာတွေပါနေလဲအာဆနစ်နောက်စပါးကလည်းစပါးပင်ရဲ့ပင်ကိုယ်တဘာဝကိုကအာဆနစ်ကိုသိကြတယ်အဲ့ဒီတော့သူတို့ကမြေကြီးတဲကောရေတဲကောဆုပ်ယူကြတယ်နောက်တစ်ခုပြဿနာတရုတ်ပြေက ပလတ်စတစ်စပါးဆန်နေလဲဝင်နေအဲ့ဒီပြဿနာကလည်တမျိုးနောက်တမျိုးကျမတို့တိုင်းပြည်ဟာဆူထိုင်းနေဆူထိုင်းနေအခါမှာဆန်နေတို့လောင်တဲ့အခါမှာမိုတက်တယ်အဲ့ဒီမိုတွေကလည်အော်တိုအီမျိုးယောဂါတွေဖြစ်တယ်အဲ့ဒီတော့အကြောင်းအမျိုးမျိုးကြောင့်အခုဆိုရင်ဆန်နေကလည်ပြဿနာရှိလာတယ် ဟုတ်တယ်မလားဘာဖြစ်လို့ကျမတို့တိုင်းပြည်မှာဘာကြောင့်ဒီယောဂါကြီးကလူတိုင်းဖြစ်နေကြတာလဲဟုတ်တယ်မလားစဉ်းစားစရာပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီနောက်တစ်ချက်ကပါလဲဆိုတော့ကံကောင်းတဲ့တစ်ချက်ကလေးကိုပြောမယ်ကံကောင်းတဲ့တစ်ချက်ကဒီစံတဲမှာပါတဲ့အာဆနစ်အာဆနစ်ရဲ့တဘာဝကရေထဲမှာပျော်နိုင်တယ်ဟုတ်ပြီနော် ဒီတမင်းကလည်းမစားလို့မှမဖြစ်တဲ့အတိုင်းပြေလေလူတိုင်းစားနေကြတာအဲ့ဒီတော့ဆံကိုတည်တည်ချာချာဆေးရမယ်တညရေးစိမ်ပါမနေ့ကြရင်အဲ့ဒီရေကိုသွန်ပစ်လိုက်ပါနောက်ပြီးတော့ကျမတို့ကအခုဆိုရင် rice cooker နဲ့ချက်တော့ရေနည်းနည်းလေးနဲ့ထည့်ပြီးတော့ရေကန်းချက်ကြတာလေသူကပြောတာကအကယ်၍
Taminga, Masabe, Meninaimu, Sago, Saya, Ma, So Yin. Tamingo, Yi, Miamiane, Chebido, Ne Pilaipa. Tamaru, Ningerunga, Amiri, Piri, Puri, Puari, Chetalo. Ni Eraso Yin, Arsenic, Ye, Dukaga, Niro, Nene, Tatame, Dabi met the Cha Dukari, Pide, Glutenaro, she did it. အဲ့ဒီတော့ကျမဆိုလိုချင်တာကသမင်းမစားနဲ့လို့ပြောတာမဟုတ်ဘူးเนาะယောဂမရှိတဲ့လူတွေเนาะစောစောကကျမပြောသလိုချက်နီးနဲ့စားလို့ရတယ်သို့တော့ယောဂကြီးမားနေတဲ့လူတွေအန်တီဘော်ဒီစ်တွေချလို့မရဖြစ်နေတဲ့လူတွေခဏတော့ဖြတ်ပါလို့ပြောချင်ပါတယ် Now, by antibody, the chala look, the pivy gong la yin, sajin the basso yin, pian salu yare. Pajang le so draw, a cool now by through yoda. The Graves disease look called hyperthyroid, to gale autoimmune, can tweedema, high thyroid hormone, ninga mianida. Era coolo, madame ketteno, through kurabe, carbamazoldo. ไฉ่ตากุไม่ยาวบาเจ้าเลยสุยอดิกดีไฮเปอร์ไทรอยด์ออโตอิมมูนเกรฟส์ดิซีสแกอดิกเตยคันฮะกลูเตนเจ้าผิดไปเลยไอ้ดอกดียอกาฮะกูผักกูกูไม่กูยาเมยอกาผิดเตะบดูมาลุบไปโลไม่ยาบูโกกะ ကိုဖတ်ကိုကုဖို့ဆိုတာလေကျမကြီးဘဟုတုတ္တရှိရမယ်လှုပ်ခြင်းနဲ့စိတ်ကလည်းရှိရမယ်စိတ်လည်းပါရမယ်စန္ဒကလည်းရှိရမယ်ဝရိယကလည်းရှိရမယ်ဝီမန်တလို့ခေါ်တဲ့ပညာကလည်းရှိရမယ်အဲ့ဒီလိုရှိလို့ကိုကတည်တည်ချာချာလုပ်နိုင်ရင်ယောဂါကဘာမှမပြောက်စရာအကြောင်းကိုမရှိ เนาะတချို့တွေကြတော့လေမလုပ်ချင်လုပ်ချင်နဲ့လုပ်လုပ်ပြီးတော့လာပြောပြန်ဟာမပြောက်ဘူးဒါတောက်ဆိုလဲမတောက်ရသေးဘူးမဝယ်ရသေးဘူးโอเคဒါကြိုက်တယ်လို့ပဲဟုတ်တယ်မလားအဲ့တော့ဝရိယမရှိပဲနဲ့မရအောင်အဓိကကဒီကျမကြီးဘုသူတာရှိရမယ်ဒါကိုဖတ်ကိုကုရမယ်ဒါကိုဆရာဝန်လုပ်ပေးလို့မရဘူးလေဘာလို့ဆိုတော့ဒါကြီးကအစားအသောက်ကိုရှောင်ရမယ်ကိစ္စ အဲ့တော့ဘာရီစားရမလဲဆိုတာလေအဲ့ဒီမှာရေးပေးထားတယ်เนาะလူတွေကအသေးအမြင့်ဆိုသိကြောက်ကြတာပဲဟာယူရစ်အက်ဆစ်တွေတက်မယ်နော်နော်ယူရစ်အက်ဆစ်တက်ရခြင်းအကြောင်းရင်းကတရားဖြစ်ပါတယ်ဖရက်တိုးစ်တရားယူရစ်အက်ဆစ်တို့ထရိုက်ဂလီဆရိုက်မကောင်းတဲ့အဆီတွေတက်ရခြင်းအကြောင်းဟာတရားเนาะအဆီကိုမကြောက်ကြနဲ့เนาะတရားကိုကြောက်ရမှာအဲ့ဒါ အဲ့ဒီကလီစာတွေမှာဗိုက်တာမင်မျိုးစုံပါတယ်မင်နရယ်စ်မျိုးစုံပါတယ်သူကအသားထက်တောင်အာဟာရဓာတ်တွေပိုပြီးပြည့်စုံတယ်เนาะနိုင်ငံခြားမှာတိတ်ယောဂဖြစ်နေတဲ့လူတွေကိုဒီအသေးကိုတည်တည်ချာချာဆေးပြီးတော့အစိမ်းအောင်မြှုပ်ခိုင်းတယ်အဲ့တော့အသေးချဲ့ရင်လဲเนาะဟိုအိမ်တောင်ရှင်မြို့သမီးတွေဒီအသေးကို မာတောက်နေအောင်မချက်ရဘူးเนาะနံပါတ်1စီသပ်ပြီးမချက်ပါနဲ့နံပါတ်2မီးဖြည်းဖြည်းနဲ့ချက်ပါအဖုံးဖုံးထားပါချက်ချက်ချင်းချလိုက်ပါအကြာကြီးမချက်ရပါเนาะအသေးဟင်းဆိုပြီးလာပြီးတော့ဝါလို့တော့မရအောင်မာတောက်နေအဲ့ဒါအလကားပဲစားမနေနဲ့เนาะဒီဓာတ်မလို့ကျမတို့ဒါလည်းဟိုဒီလေးပေါ့เนาะကိုယ်ကလည်းအဲ့ဒါတခါအကြာကြီးပဲ အသေးအိုးကြီးတဲထားကိုကတခြားအသေးအိုးကြီးကတခြားသွားကြည့်လိုက်ရင်မာတောက်နာပဲကြောက်ခဲလို့ပဲအဲ့လိုဆိုရင်လည်းအာနိသင်နေပြတ်သွားပြီသူကကြက်ပြီဆိုတော့ပြီအထဲမှာနည်းနည်းလေးပန်းရောင်လေးဖြစ်နေပုံတော့ကောင်းနေတယ်အဲ့တော့ဂလူတင်ပြီးသွားတော့နောက်တစ်ခုကဘာပြောမလဲဆိုတော့လက်တင်ယောဂသိကြီးနေတဲ့လူတွေမှာဘယ်လဲစားလို့မရဘူးเนาะဒါယိုးယိုးလူတွေအတွက်ပြောတာမဟုတ်ဘူးเนาะ ယောဂသိကြီးနေတဲ့လူတွေကိုပြောနေတာဖြစ်ပါတယ်ဒီလက်တင်ဆိုတဲ့ဓာတ်ဘဲမှာပါနေတဲ့ဓာတ်ဟာဂလူတင်ရဲ့ညီအကိုဖြစ်ပါတယ်
Tuale, gluten, lube, sore, damamoho, no sergeant the basso in le, perigo, ye say, be dog. A poor pimbian pite, pressure cooker, netcha lipa. Erasu in, an air candare. No, now, Taulo meara, noano. Noano, my pare, protein daka, canda goga, a samachi naimu. No, now a cooking noano regale, a yinga noano de ne maturobu, a to the pin, the stores I ma yaw ne commercially tote noano reha. Piatanave, Turoga, noari, noamari, no twemiaya al, growth hormone, tore, noari, ni magauma pia al, bota sidi, ni rainjuide. Edido, go out, noano re tau yin, automatic bota sidi, ya bida. No, now bido, growth hormone, le, ya bida, damlo, noano tauji, the chete wala. No, era, now bido, di noano ye protein asamechi naimbu, noano ma pare lactose, the jago le, chinainde lu share. Now to cool suraga, noano dema, insulin like growth factor sura, she de, cancer the mari etwe, no, no, no. Cancer the mari ma, cancer kalasire, ta apwala nainde. No, noano made in peno o, peno gale, GMO, bizari, piauntade, no, peri, pide. Taso yin, Milo go, Ovaltine yo, Horlicks go, Turo di ha, Pelima, Pachi laipa, Gluten drinks, Pipare, Edido ba, Tau jamele, Ye tau ba, O ye tau lu yare, le, no, O ye tau lu yare, now pido, Ye de ma, Tambio di le, the chan lau, ni te lai. No, who pion sali tell I ah, come ago, a there dwelling, a young gown, a rally, lurai, a yaga, no, no gin taupa. No, coffee creamery le matauyabu no, to rory le gluten ne bare no, a raw winning gure, pite lure, jana pite lure, yin chattek lady, the chain loan chow so, canakana piare kalidi. Era Matauyabu no, Era Daso in Siamai, Batau Mele, a Yobio Yi Tau Baden. A lone pyota, no, a Yobio Yi, the Kare Wari tail like vegetables in all Hindi Hinuati tail like Te Biro Tau Era, a Yantere, O Yi Tau Luyare, Yi Tau, O Yi Tau, Green Tea Tau. ဟုတ်တယ်မလားဒါကျမတို့ကငငယ်လေးတွေကအကျင့်ပါနာလေတခါနေ့လေကြာရင်မိုင်လိုလေးတောက်လိုက်အိုဗာတင်းလေးတောက်လိုက်ဟော့လစ်လေးတောက်လိုက်နော်အဲ့ဒါတွေကဂလူတင်ဒရင့်တွေပဲအဲ့တော့ဒါကကျမဟိုဘဟုတုတအနေနဲ့ပြောပြတာနော်တောက်ရမယ်မတောက်ရဘူးစားရမယ်မစားရဘူးလို့လုံးဝမပြောဘူးနော်ကိုယ်တဘောကိုစားခြင်းနဲ့စား တောက်ချင်းနဲ့တောက်ဒါပေမဲ့ကိုဖြစ်ရင်ကိုခံရမယ်ဟုတ်ပြီနော်နောက်ဒီအော်တိုအီမျူးဒီဇီးဆိုတာအမတန်ကူးအခက်တယ်ယူရီးယားသွားလဲမရဘူးစင်ကာပူသွားလဲမရဘူးပိုက်ဆံကုန်တာပဲအဖတ်တင်မယ်အဲ့ဒီတော့အမှန်ဆိုကူးရတာလွယ်လွယ်လေးအစားရှောင်လိုက်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒီတော့ဒီဂလူတင်တွေဘာတွေဖြစ်လဲအစာမကြေဘူး gluten ya အဲ့တော့အစာမကြေတဲ့ယောဂလက္ခဏာတွေကဘာတွေလဲယင်ပြေမယ်ယင်ကယ်မယ်ဘိုက်ပွားမယ်လေအောက်မယ်ဝန်းလျှောမယ်ဝန်းချုံမယ်ယင်ပူမယ်အဲ့ဒီဟာတွေဖြစ်နေတယ်အများကြီးပဲဖြစ်နေတယ်အဲ့လိုဖြစ်တာဘာကြောင့်လဲအစာမကြေလို့ရှင်းရှင်းလေးပဲဟုတ်တယ်မလားမကြေညက်တဲ့အစာတွေဟာ အစာအိမ်ထဲမှာအချင်ပေါက်နေတယ် fermentation အချင်ပေါက်ရင်ဘာထွက်လဲ gas တွေထွက်တယ်လေ
Eddie Gassio, Guadi Chelunte in a Tony Rale, Gastine, do Bari Balale, Stomach Tema Shide, a chin dati, Eddie Daw, Yim Pure, Yin Aunde, Eddie Daw, Eddie Elo Pien, Nado Apien, Acid Blockers, the Taucha de Poso Dwa Babi. How we know? Era, eh? Now, Biro, Edisa Ocole, you know, a popular, Kumayara, no? Hobino, Edido, Tuga, Ahara da Dile, Choni, de Suro, Asa Shao Yon, Tacune, Mabibu, Pari Loamle, Vitamins, de Tauya Dome, no? Erodi, autoimmune, Pinney, ma, Pinney, de Ludima, Ye Gizonga, Ba Vitamin, Le Sodo, Vitamin D3. Vitamin D3 ka ba chang ye ji ya da le tu we tu ye satti ka khanda ko khu kan a gazin galya phit ni da ko pyan pi do thain chauk pe de te mat pe de english lo immuno modulation hobi no edi do jama ro dai pi ma ga le vitamin D3 a yan ne ni cha de Lurain Luranga Pyore Ha Dilau Nepure Daimpi Pasura Vitamin D3 ga Nepuani Yara Nepu Neonjiani Yara Babielo do Daimpi Ma Nea Male A Chao Miu Miu Shire Chamaru Reha Kijiga Pyongduare Kama No A Low De Thuajare Uyapaya Meneso in Nematwa Debu Tene lo air condition akane ma lo lo jare Tony duzwa chong da rigale chong asoyi tware chong a pianlai ni yao mishidobu chushin le tware wine chushin le tware sare yube 40 50 60 12 ao pani jade paduga ma abima twabi maso jarobu no Now, Biro, a wood in a pond hard air, the churi jarro and neon with chow chowda. Now, Biro, Pawinjin, Yinyan lade, a kama. Vitamin D3 go pissy nine day. Ultraviolet B rega, the Yinyan do, le dugo, matu nine boo. Era le pare. Now, the churi jarro le, no, le piama chowda ro. The Nalong yoga pima chow da do chow. Cholesterol cha ziri tau jare. Cholesterol di ningan jayin doka pibi. Cholesterol di vitamin D3 ga. Cholesterol ga ni lo yada pide. Kanda gore ma shi the mia. Hormone di. A to the pin. Yau cha hormone. May ma hormone. Alunga cholesterol ga ni lo yara pide vitamin D3 ga le cholesterol ga ni lo yara pide cholesterol ne twa yin khanda ku re ma alou lou nai me hormone di le cha sin twa bi D3 le ne twa ba bi no edi twa chao ma lo vitamin D3 ko ye a che in ni belo shi le lo ti jin yin Tui pao si ji ba, ba pao amale 25 hydroxy vitamin D. Ba lao lao shi din de le 40 nanogram per mil. So yin lekan na in zia a chao shi de, do do jamaro daimpi ma, yoga miuzum pini ja de, cancer yoga ri le miya yi pini de, Autoimmune le mya yi phit ni de bipo sipo tb no now pi do anaji yoga mya yi shi de no ko ne ma sai bu lo ma tin ne di ho vitamin d3 level ko akong song ani atha tha tin ne akong song ani atha ga 70 to 80 nanogram per mil Eddie do matuuli, tau yame aduru, puche puche ne dwajin the la, a kaunzon pi aun lochin the la. Howdemala. Eddie do, a kaunzon gado, sichi laipa,
ကိုယ့်ရဲ့အခြေအနေကိုသိရမယ်ဘလောက်တော့သောက်ရမလဲဆိုတာလဲမှန်နိုင်သွားမယ်သို့တော့တချို့တွေကြတော့လဲမသွားနိုင်တာကတကြောင်းเนาะဟိုဒီအဖို့အခကိုအလှမ်းမမီတာကတကြောင်းအကြောင်းမျိုးမျိုးအကြောင်းပေါ့เนาะအိယာကမထနိုင်တာကတကြောင်းအကယ်၍အဲ့ဒီလိုဖြစ်နေရင် 9,000 international unit. Eddie door vitamin D taoyin. Tachabari, twelve beat out in the lay. Da alamide lubono. Alamide lusoying, kissamishu, vitamin D3 betao. Akeyui, koga alamide naime soyin. Tuye, kubo long beddy, she de. Tuye ani tingo temye pobi temye sire. Now bido di tuere ma calcium daddi, tong daddi, miani ragule, mapiao, no, a yogo piante bide, vitamin K2, no, vitamin K2, magnesium, zinc, erari ne, twebi taulai ye, vitamin D3 ye ani tingha. ตุ๊ปาตุตอกตาแท้อัญญาจีปูပြီးတော့แท้ตွားတယ်เนาะวิตามินดี3နောက်ပြီးတော့ဒီออโตอิมมูนရှိတယ်လူတွေမှာနောက်အလွန်အရေးကြီးတဲ့သတ္တုဓာတ်တမျိုးဟာဇင်ဂိုမတောက်လို့ကိုမဖြစ်ဘူးออโตอิมมูนရှိတဲ့လူတွေတောက်ဖို့လိုတယ်ပမာဏအားဖြင့် 50 milligram per day ဟုတ်ပြီเนาะအဲ့ဒါလဲစာအုပ်ထဲမှာအကုန်ရှိတယ် Now be dot di kanda ko yang kaini de adwe yang kain jingo cha bo no vitamin C e quercetin sura thuro o ne chetun ni ya ni thout tha de phie swet sa a ra ko taw lu ya de l glutamine powder le taw lu ya de thu do l glutamine the po kaung da ga do ayo pyu yi phit ba de Now be dot omega 3 No, omega 3 le tau pa. Now biro eri ma tede cha cha pian bi chi le ya ba de. Jama eri sao te ma a kong lo ye bi tha ba de. No, now biro shi de le sro di vitamin C ye. Thyroid ke aku wa e. Eri do jama ka li chin jong pyo jin da ka. Ko ye jama yi no. Jama ro ri ma no lu ri ka. We la dega at the below shimeless or bruma metija. No, can she the law at the shime? Can say udu ahara maha? Kanga, set dango. No, set dandre pipare. Tomorrow di lubawama, picha like de. Seneca can ye a shangle contuare niha. Thea ni pide, bruma le metibu. Erido kanga, set dango, son piat de. Say udu ahara ga bawa ye ye dwe gu song piat de. No? Di say udu ahara sura a jaung tong ba no ti za yuk. A jaung tong ba jaung piat de yuk dea bari le. Rupata lehuta sura khanda gu ji ga po ba liemian ni ra. Rupata muduta sura khanda gu ji ga nunyan ni ra. Rupata kami nyata sura khanda ku jiga khanya twelen nida. Eri do di paya ho thare lehuta di yuk tomba ga bao pyo nida le so yin jamma jinye tingki ta pite. Luga jamma ma liyemyan ni ma le haudamala. Jamma ma nunyan ni ma le jamma ma kanka nyanya. ตั้วตั้วเล่ๆชื่อมาเลยไอ้นี่ดอพยาฮอตายตั้วจาเมเนาะกันสุราตะตั้นไส้อุดุอาหารสุราโกเยจำมาเยโกเยบวะอะเยอทวีดิဖြစ်တယ်เนาะไอ้นี่ดอจม่าโซโลจินาก็တော့เนาะโกจำมามะล่ะไม่จำมามะล่ะสุราโกปอมาเวตีတယ်တခါတချို့တွေကြတော့လဲအသက်ရှိပါတယ် လုံးဝမကြမ်းပါဘူးအိယာထဲမှာလဲနေတယ်လူမှန်းသူမှန်းလဲမသိဘူးစီးတော့ဝန်းတော့လဲမသိတော့ဘူးအဲ့ဒါကြတော့လဲနေရတာအသက်တာဟိုပါဘောနော်ဒီလိုပြောလို့ရတယ်အသက်ရှင်လျက်သေနေသူများ
no, Eddie Loma Pia, no, go attachini de Calapalo, no, attachini yade a chingalima, Bawa a ye three a gownzon pitway out, go sorry a sa a thauco leg, you say, de the lama, de the la, churi shawame, no, arabiora meat, a chu shawame. Processed food, so ra, piu bien pida, sa tau mia, shaumba, lala sasa, sa tau digo, saba, a cho monigo, shaumba, a cho mogo, shaum lyingly, dwe doro, si joro, tenyara, nene lue gudaba lime, no? Now, matano, jamata kubiojina, dwe do o si jo, luri mia, you a pinny. Siaro Iri Male Mia Yue Pinire. No to roll it out to see the Taudabe. Dodo, Chaukati, Piajare, Chaukati, Seare, Chaukati, Leare. Edi Loma Pia Wito di Mema, Piaga di Shimaha Bodogota, Matiga, Babiotale Sui. Oh, not disordaka. No. Ziwa Kama Pissing a duet. A sa chibo a duet alone don't we made. Dago jijin apin. Thyroid hormone chu yun need a lude ma. De jabo diabetes si jo. De jabo hypertension. Dwe do yoga. Didn't a coupe yin. Do ye now set dwe. Yoga riga amyai balame. Hold on, Mala. Jamaro ga Buddha bada winne pite. Piaho a dying line, eh? The chalu muri, a duet, a te, a miaji de bantara, bo, erago, jao, juja, zijimare, no, erago, lila ja, piahori, lila, eh? A go on long, tupadu, a wing, wing, gai pitwame. The jao malore, lure theatre, a kama, bari chote le, piaho a dying, bidama, ya, pioya, eh? Say apian, petit thunde, say chotuade. Say the three apian, ziwi dindere chotuade. Yo apian, ba chotale, otama de zod, blow ye gile. Hold on, Mala. Tua at them, mashulu, the elo, mabiobu, no, payaga. At this shura, mababu, ba jaun le so ye. To the pin, the dota zando, niroda thama, but to winzani ye, at them a shubu, though door to rode him at the wuno, peche mati the le, o thama de zoda chotwain the day. A dig beg up, yasu lojin daga, galasi swine in, matona in de nima, niha, the de nibe. Dinero, Jama de Launebe, Nigon Chome, Migun Nene Babago, no Milu Yao, Chi Nene be like Bame. Jaunari le Milu Yare, no Luigi de Mabu Mohobu, Kalere, Jaide, Milu Yare. ใช่ไหมโอ้ภาชินโมโดรอบขึ้นมาบ่เนาะแต่แม้ตัวที่ขณะปูยางกายเนี่ยไอ้เสียรู้อันนี้โอเนี่ยบ่แมงนีเซียมจีไรน์โบสเอราดิตั้งนี่แหละใช่ไหมถ้าแม้เลยเจ้ากะเลยคนละเจนจะอาเตนี่แหละเอราพามยาพิษสวดไปตามเลยใช่เอราออโตอิมมูนก็คอนโทรลไม่ได้รู้ออโตอิมมูนก็คอนโทรลก็ชิเซยากายนุ่งก็สาตอก จันเนี่ยนะเสียยากายนุ่งเราก็ไปพิสูจน์ซะเอ้อสามชาวนี้ลูกอ๋อโหกลูเตนนี่บ่ลงช่างกลูเตนนอกซ้อมเนาะทมิ้นมาป่าเลยเนาะเอ้าเรายอกาผิดนี่ยินทมิ้นมาเผ่ยามะโอเคๆๆโอเคอเจซุติมาเลยมาจีเค้ามายะคู่มอลมยายนี้ปัญญาตะกะโตมาตาวนทั้นสอนนี่ดูเสียตะอูบา
แต่ตรงนี้ขังกาคุยอยู่กาเวซีกูทูปีเดดูกาเช่มามาทูเปปาวมามาทูจินขังเกียบาเดเงยเวซิงกาซาบียคู่แต่ลีเซจอที่อายุจอที่ไก่ปีนาลีตัวบาเกบาเดอายุจอซีเดตาวปีมานากาจ้าอายุกาวบาเดคลีดุยกูซาติมปิอาเดคาซีมาตาวยินจออายุมากาวบา นากูเสียเด็กกันนั่นสิมาเป่าเจ้าพี่บาร์เลยจะน้อยเนาะจ้าอายุด้วยพิเศษสัตว์เอร่ากูจะมาดีมีตากะหัวบ่เนาะน้าพี่ตานาบ่ตัวตาวิญญาณสิพี่ตานาบ่เลยเอร่าจะมาบิดมาเนี่ยพี่บาร์เมจูซาบีพี่จีเมบ่เนาะ ตัวจีบีบีเสียงว่าบ้ามาพิบูเลยเนาะอันนี้ทำไมกันลีบ้ามาพิบูเอริดอจี้อาเอาจ้าเรอายุงสิสุราบ้าเจ้าเลยเนาะสิสุราเป็นมาชีเลยยังจะว่าเราไม่ไล่ไหมสิกาเป็นมาชีละล่ะยินเดมาชีละล่ะเขาเนี่ยมาชีละล่ะแกก็เลยได้พี่สิกาเป็นมาชีเลยเป็นไหม เป็นไหมฮัลโหลล่ะน้าเราเนาะดาบีดมาบาร์ตคาร์เรติมเป็นไรไหมใช่เนาะใช่สุดาเนาะอายุเนี่ยดวาระใต้เด็กขามาพี่เด็กอุปมารูปายุมาติปิ้งเนาะติปิ้งอารูปายุเอาไปเนาะจะมามีสีกาสักคู่ปตาดายุนักคู่จะลงยุบไปเนาะติปิ้งอะไรยุติยาอายุยุ จะมากะปตาดายุนักคุณจะลงยุยุเนยุไตเดคามาลิ้นเอาเลชีเดจะมาเย็นนั่งลงตัวมูเลชีเดคามาจะเป็นสุรากุมีอาเดเอาไปเนาะน้าสโลจินากะสิกะเบมามาไม่ชีบุเนาะสิสุดาอายุเนตัวระไตมาเนาะลิ้นเอาเลชีเม นั่นลงตัวมูเลชีเมโซยิสักคู่วิญญาณสิพิบาร์เดดีดีไม่สวยก็ตัวตาวิญญาณสิจ้าเดเนาะจ้าเดสุดเดสิตัวนี้ดูสว่าตัวตาปตาดานเนี่ยสัตยาโยตัตยาโยเลชีเดตัวตาปตาดาเลชีเดสิ่งที่ผิดเดติมจ้ายาบุ เอริโดอบิดมาเนี่ยเป็นจี้อาเอาสิ่งที่หายุติบ่มามีเนียเดสิ่งเลี้ยทุบตุนีลุไม่เอาเนาะดาพยาห์เอาบินอ่ะสิ่งที่หายุติบ่มามีเนียเดเอริโดจาร์เรตัวตาวิญญาณสิกาตัวตาปตาดาโยมามีเนียเดเอาบินอ่ะ เอริโดยูจิกามีกันสิกามีเดียยูจิอาบาเนพูดสิทาราเลดจิเลบาดจิเลบามาบาระยันเยจิเลเดโซดะเอาไปเนาะเดโซดะกะอุปารายุเนตชามหาบุพเดปทวีอาโบ วายโยโกเทสเซเดเจสเซเดนูเซเดเอริโดจะมาสโลจินดากะเซโยกะมันเดมิยะดีทอดาวิญญ์เซอปาอุเวนช่วยเนี่ยยูจิโกเปลี่ยนไลปะกาวตัวบาลิเมเอริโดดินิยามาเตโซดัสโซดา ไทรอยด์ฮอร์โมนตัวเช็คลูปะวิตามินดีทรีเช็คลูปะลูอายินเต้าไหลปะเตตาลาเมลูที่มาเลยคลีรีสิเทสิกาไปเทมาไม่ชิวเนาะเอรามาตาเขาเนี่ยมาเลยไม่ชิวอายุเนี่ยตัวระดับมาพิลลาดา
ဒီတယောက်ကအစစ်ကြိုက်အရေးပြားမှာလည်းနှင်းကူเจ้าနှင်းပုံစံတူအကွက်များအဖို့အပိတ်နန်းနဲ့မိုးလင်းအိယာထခြင်းတွင်လက်ချောင်းများကိုယ်ဆန့်၍မရပါခြေဘဝနှင့်ခြေဖနှောက်များကျင်းနေပါတယ်ဆယ်နှစ်ခန့်ကြာပြီဖြစ်တဲ့အတွက်နာရာရှိသဘောဖြစ်ပါတယ်အရေးပြားဆရာဝန်နှင့်လေးဘက်နာဆေးများ အဆုံးတောက်ခဲ့ပါတယ်မော်လမြိုင်မြို့မှာတိုင်းရင်းဆရာနှင့်လည်းကုသပါတယ်ဗိုက်တာမင်ဒီ3ကေ2ကိုတနေ့1000အားတောက်ပါတယ်ယခုတလကန့်အကြာအစ်အယောင်အနာတွေအမြင့်ပြတ်ပြောက်ပါတယ်ဟာတဲကောင်းပါလားအရင်ကဓာတ်တိုင်၅တိုင်ခန့်သာရှောက်နိုင်ပြီယခုတမိုင်လောက်အထိရှောက်နိုင်ပါတယ် တို့ဘီမဲ့ကြောနဲ့ခြေထောက်မှာရှိသည့်အကွက်များမပြောက်သေးပါအဲ့ဒါဘာကြောင့်လဲဆိုရင်လေအော်တိုအီမျူးဒီဇီးစ်ကိုကရက်မလုပ်ရသေးလို့အဲ့ဒီတော့ဒီမိတ်ဆွေအဲ့ဒီကျမပေးလိုက်ဝေထားတဲ့စာအုပ်ကိုဖတ်ပြီးအဲ့ဒီအတိုင်းလိုက်လုပ်လိုက်ရင်ရောဂါပျောက်ကင်းသွားမယ်တေဇောဓာတ်ကိုလည်းသွားပြီးတော့သွေးဖောက်ပြီးစစ်ကြည့်လိုက်ပါ အကယ်၍မသွားကြည့်မှုဆိုရင်ခန္ဓာကိုယ်အပူချိန်ကိုတိုင်းကြည့်ပါเนาะနောက်ပြီးတော့ဒီနှလုံးခုန်နှုန်းကိုတိုင်းကြည့်လိုက်ပါအဲ့ဒါလေးထည့်လိုက်ရင် plus ဟိုပါပေါ့အစာအသောက်ရှောင်လိုက်ရင်ကောင်းသွားမယ်လို့ထင်ပါတယ်ဒီကစီဂျိုရှိပါသည်တဲ့ စီဂျိုသမားကเนาะကျွန်မပြောမယ်စီဂျိုကဒီဗိုက်တာမင် D3 level check thyroid hormone ကို check ပြီးရင်အချိုးအကုန်ဖြတ်ထမင်းပါဖြတ်လိုက်လုံးဝကောင်းသွားစေရမယ်အမခန်တယ် အဲ့တော့သူကဗိုက်တာမင် D3 check လုပ်ထားတယ် 44 ရှိတယ် 80 လောက်အထိတင်လိုက်ပါ hypothyroid လည်းဖြစ်နေပါတယ် TSH တွေတက်နေတယ် ဆိုတော့ thyroid ဆေးသောက်ရမယ် ဒီဟာကနေ နှစ်ယောက်စာလာတာဒေါ်အေးအေးမြင့် ဆိုတော့ ဟုတ်ပြီ အဲ့ဒီတော့ ဒီမိတ်ဆွေဒါဆိုကျွန်မရေးပေးရမလားတို့ကြာဟမ်ပေါင်းပြီးပြောဒီအားလေးဟိုအားရေးပေးလိုက် ဟမ်ကြားရတယ်ရှိတော့ရှိနေတယ်ဟမ်ရှိတော့ရှိသေးတယ်ထားပြင်မလို့ထားပြင်ကိုပြီးတလောက်ပေါ့နော်အခုပဲနားရည်လဲနှစ်နာသုံးနာရည်မေးပြီးသုံးနာရည်လောက်အထိလုံးမှာနော်ကြောက်ကကြောက်တီရွေကြောက်ခွဲထုတ်ထားပါသည်အဲ့ဒါကနော်ဗိုက်တာမင် K တောက်ရမယ်နော်စူပါကေဒီသူကဒီသွေးထဲမှာရှိတဲ့ကယ်လ်ဆီယမ်တွေကိုအယိုးထဲကိုပြန်ပြီးတော့သယ်ဆောင်သွားလိမ့်မယ် နောက်ပြီးတော့ဒီထုံးတက်တွေများရင်မက်ဂနီဇီယမ်တောက်ပြီးတော့ပြန်ပြီးတော့ဟိုဟာဘဖာလောက်ရမယ်အဲ့တော့ဒေါ်အေးအေးမြင့်ကမက်ဂနီဇီယမ်တောက်ရမယ်ကယ်လ်ဆီယမ်နေသွားမတောက်နဲ့တော့
Magnesium. Magnesium ne super key. Okay. ဒီမိတ်ဆွေကသူကဘာဖြစ်မှန်းလဲမပြောထားပဲနဲ့ไทรอยด์ဂလန်ဂျူလာတောက်စင်မတောက်စင်လို့ကျွန်မကိုမေးထားတယ်ဒီဟာကိုကြည့်ပြီးပြောရမှာလားဘာယောဂဖြစ်နေလဲဆိုတော့အရင်ပြောမှကျွန်မလည်းပြောလို့ရအော်သူကဟာရှီမိုတိုသူကအော်တိုအီမျူးไทรอยด์ဒီဇီးစ်ဖြစ်နေတယ် Autoimmune thyroid disease, D3 is a D3 is a D3 is a thyroglobulin is a autoimmune, so Thyroid glandular taupa, TSH 1.7, but thyroglobulin a town journey. A roger my pure and all, you may be in it. A roger, dog came with more. No, a ramatano, Pierre Tawame. Okay, do my PB like me? No, at a churi salu. I cholesterol chazi taulushi, no, at a COQ 10 level, chavi, at a chai, lamishao nainobu, chai, heart failure, le yanaine, dementia le winaine. Another Sijo yoga. Sijo yoga, teji chow de yin, era teja bok hypothyroid pe. ไอ้รอไทรอยด์เสียตอกบ่นอกพี่รอตัวตะชายอกาฤาแลชื่อเลยสรอกดีแอนติบอดีฤาผอกบ่มาตีไล่มาจม้า 3 นาทีที่ပြောแม่เนาะ 3 นาทีจ่ายยัดบาบี Be the loud of your wabime. A tessi boshi gedi, say thou you piotwado le, a day enzymia, me, me, nadi.
Vitamin D3 extremely deficient. Da luna ko rain pyo da no. D3 a yang o ne ni de de. Hypothyroid le phit ni de. Chuma pyo da ma man mu la lu dai me phit ni de. D3 ne de hypothyroid phit de. Shi de mya yoga 96 ba yoga ya de. No. Ai ro lu dai a da ri be taw lai cha pi yo me ni ne ro. Hou de. To the bin, or Kaleri, Tawaman, or D3. Matawin, Dokapimabe, or to immune yoga, Duma Tugu Rayabione, extremely deficient, sir. I'm sure it's less than 10. Tevile, or auto immune in egg, now to Kubiogen, or auto immune yoga in egg, Kensari, ga, let Dwebi Duani, no. To the pin, mute the media, ma yinda, cancer, Tau in cancer. Amyotari ma CJ cancer, Uma G cancer, Pianye jaw cancer. No, now Piro, thyroid cancer, all kinds of cancer, ne, let do it one in it. Bajang le, Bajang alu piara le, autoimmune ma le, kanda kut ayang kaini de, cancer ma let ayang kaini de. Eddie do, nyado apin, cancer shi de lude go. ตัวผอกจิไล่ยินญาติออทูอิมมูนนี่ชื่อจ๋าเดอะดิดอดีออทูอิมมูนโกมะเถิงเบ้นเนี่ยแคนเซอร์กลาซีดิโกบลูเถิงจ๋ามาเลยที่มาอินซูลิน level ตะอามิ่นนี่เด้อะอดิเบ้ก็บาเล Insulin level to army, at our siju pitome, your lekanave. A di lunale, Yanson, a bread ni saloni let up. DSH, miamini body, the D, D, Dioga, D three le, a yanere, hypothyroid le, pinere. Insulin le le tan ni de chuma byo de no di thyroid hormone ne ni yin 96 pa yoga phit de a ra chuma byo da ma hou ba bu e ka jo ma byo tha da phit de no a ro phya ho ri de ma le byo tha de a pyin ma le de ke phit ni de ai lo tsh min ne so yin thyroid si taw bo Okay, Didiauka. Tui bong jini deni de, no? Now be raw, say da a de jab here de. Tuga le, autoimmune thyroid. Tumano lurai banakushi vile pada. Toro miamia arari vepien. So, eri sao dine lainaba. Anti-TB ori deni. Eri anti-TB ori ano, cancer jaware no. Eri anti-TB ori deni yin amyan zon chava. Tugo chavo ga eri se eri jama biotarari go follow lopa. Now biro NAC go 600 milligram twice a day. Ero di diao garo sa udai mebo no sa udai. Thank you.
ตรงไหนยับพี่เนาะตรงไหนยับพี่ตรงไหนยับพี่จะมาบอกไหมลูเรียนเนาะมีโอมีโอเปล่าสิจูลาเรลูเนตเวโตอกงโลนเอาสงอาบาพี่นี่ลาเลยส่วนดีทรีเนรายเฮไฮโปไทรอยด์เกเอรายู ตาวินตัวเราเมียเมียก้าวมาลูไรอะดาเวพี่นี่ได้เลยดาเวปงซานมิวมิวเนี่ยลานี่อะดาเวที่เจ้าก้าเนี่ยลงโยก้าส่งไปเลยสูสีมาก้าวน่ะเอร่าจารอกุศลวันเนี่ยกูเปล่าเลยเอาเรื่องมาละจะมาเลยกูไม่ได้อยู่เลย ตัวตัวเจ๊ซี่ริบารีเลต้าวนี่เลตัวเจ๊ซี่ตัวจ็อกซินโนบารุแต่เป็นแม่โลเอริลูนาโรเตตาลายาเอาโคเซียวันปีเดซีเลต้าวดีนั่นโลยอกาเดรีด้วยกางซงอ่ะดีไรโบสเปาเดตัวก้าคันดาโกเยอดีก้าสวันอินเยเมนเอนจินพิบาร์เอทีปีเนาะเอรายเอซีโอคิวเจน เอลกานดีแมกนีเซียมเอรีดาวเลกูเน่เท่าทายินเนาะที่นั่นลงโยกาชีเรลูรีเอียนเตตาลาเรตัวอดีกากาโรโอนั่นลงมาชีเรกัลลัสซีเอสวันอิงโอติมเปไลตาเอรอปูบีกางกางลูลูลานัยเน่นาทาวญาเนาะโกดะโกจ้องโกเปียวเน่และนาทาวญาปีเอ็นเอามาลาเปียมเมเน่เนาะ ทีเดียวเลยไฮโปไทรอยด์จะมาบอกอะไรมาล่ะกูจะอยากให้น้องเราพิจารณาเลยดีเอสเอชโฟร์พอยต์เซเว่นตัวเอนไซม์โอแอนติบอดีเดียร์เราโอเคตัวเยอะว่าวิตามินดีทรีอะลิซเชอร์สระจอไข่ปู เออเอร่าตมีฮะล่ะเอร่าเนาะไทรอยด์สีเต้าปูดูเลยเนาะไฮโปไทรอยด์พี่นี่เลยดีทรีอะลิซเจอร์สโรเนเน่ทัดเดนไลลี่แต่เต้าอาเต้าจะมากระดาแต่เต้าอาเต้าไข่นี่จ้าจะมารู้เอฟดีเอกาจะเท้าเนี่ยจะมารู้มีมาในงานงานเอฟดีเอกาจะเท้าเบ็ด จะมากระดูกจะเต้าเต้าไข่เนี่ยจะขาดลิงาเต้าเต้าไข่เด้อที่กระดมมีมีเอียบดูบาลเลยดมมีมีเอียกูเสียเต้าเนี่ยล่ะบาเสียเต้าเนี่ยมาอุโมบาเสียเต้าเนี่ยเลย ไตรอยด์สิบาสิเต้าหนีเลยขณะขณะยาไหลปะเนาะยาไหลปะมีอันนี้เลยอากงช่วยไปเปลี่ยนละนั่นลงตรงละขณะพี่ไหลเนาะเนี่ยมีอัน ดอเอฮะมะลาวโอเคดอเอมาหางก็เลยไฮโปไทรอยด์เป้วิตามิน D3 เน่วิตามิน D3 ดูแลตะตาวเราตาวอ่ะมั้ยซุปเปอร์เกเนี่ยเนาะไฮโปไทรอยด์ไทรอยด์เนเชอรัลแกลนจูลาตา
Tido, Mr. Kimongji, Rajama, Balu Biamale, Dua, Tuyeho, Nene Piania. Cosia when I go Biali, Cosia when I go see. Jama Balu Biam. Oh, pieces are D3 to Baru Tauli, D3 to Baru Tau, Thyroid to Baru Sipo, no? Janaro, Cosia when I go Biava. How did D3? D3 are level Pauji Lily. Blau Shile, Pauji Lady, no? They nene le miam yatau. They mene le Natong, I love it up. Natong. Blau Atawa Melesura, good level, Blau Shile, my dearly. Come to three pau, my dee marble, hold them la. Three ma pau in a man be dow in all a yare baby, think ma gong. No? Three pau. Now, Lung Yoga, she did lose so in. So, so I bet you be a warrior, Legu Pian Pio Bale. Could not be your barile. Barile. Juma, Moli, Pio Biaraga, Juma Bioin, Didi Chaja, Natao, eh? Juma Kanakana, Lurang, or Lutiashi, and Katia, Juma, Bioin, let Juma to a Meloe. Hold on. So, so I be a warrior, now Lung Yoga, she did lose. D ribose powder, magnesium. How do you know? L-carnitine, COQ10, and all that. No? Cheap and now, that's what I do. Vitamin D, that's Did you go Bama Lemma Pau in three result of a lab? You know, Pete Hare, Jama Baluam. Carbon result in each how long out there. Okay, go see our neck without me. Don't name way more. So, Jama Balu Biam. Edido, a kua hyperthyroid, no hyperthyroid, nyanida, kunida. Edido, oh, antibody de mapaulo shi, and bluda di male. Antibody de power, mele, no? Chama biora, thyroid antibody go biora, D3 wom, a bior babu. No, a thyroid erama. Oh, bales rati chati yame. No, bajaunes or did I met wine, da sene lejanine, nene se lejanine, kaunjimale kaume. Okay, you antibody jump, pinny da su yin, edisa oko follow low yin, tetatame. How we know? Pari powam le dila. Antibody where pao the mia da pao bini vile D3 D4. Antibody ma pao lo ma ya bu. Da jau ma lo le, da chore ya hyper so hyper we ku ni le, hypo so la hypo we ku ni le. Adika a jau pia de autoimmune go, no, address ma lo yin. Ku vi ro, se ne ku le ma piao, sa ne ne ku le ma piao, sa nga ne ku le ma piao. Pao so adika a jau yin go ti ya me. Diga jowing or dima, diga jowing or being yoga, bobby, piao nine. No, era jow biora. Sibi, bear wale. No any, no any, chica, no any do chicken. Oh, dia lia gaune. The miga, that's a chow ne bade, say them piba me. Sapalin ganame yimba. Mienna jaw sadi pin to kugo go, go ne badi. Ganame yinda la. Ba si yami le, ba tau yami le.
Seram shemi kale adwe, ohnao adwe, ba sattau tim badaladi. Ma yi ne no, da amadang kao ne me go. Ma yi ne, da de ge kao na. Tu miya pya da wo, ma yi ne no, di lo pya ni re lu re, miya yu be. Jamaro di sozoa biore no. Say de alung ha, bema mi le, kale de biore. Say de abama mi ni le. Yoko ma mi ni de, how de mela? Say go bin jin yin, ba go bin mele? How be? Eri do, di lo pya da go, no, inga le lo. Attention deficit disorder, or ADD or ADHD. Attention deficit hyperactive. Hyperactive, so alo, lo lo yo ya ho, lo lai di lo lai go lai di de mela, alo. Ayong taku bo ma, kaung kaung masuzai nainda. No, era ga autism ye yin jo ma pa ni de yoga taku. Yoga ma ho ba bu da da di chu yuen ni lo. Vitamin, eri sa chao ne so yin, vitamin D3 5000. Ye be lai me. Now biro le, era. Eri sozoa sao yare mala ulanjan jau mao lo lai. Noa nori pia, pen nori pia, pao mo de pia, kao suwe de pia, kao wa le me. ดูจีเรอยาลามยามดามดีคลีเรอรอนาเลเรจิมากะรอกาวตูมาเรเดเสียมาจีเปียวเรไดเมกนีเซียมตอกดาตะตาลาบาเดดาใบเมอะคุตะลอกาวกะอเนเงเปียนตูลาลุเอรากะปาร์กินสันเยอะอะสะเนาะปาร์กินสันโยกะซอราบาเล ပါကင်စင်ယောဂါဆိုတာအဲ့လိုပေါ့နော်ကျွတ်သားတွေပါလေအာမရှိဘူးတုံလာတယ်သူကအုံနှောက်မှာရှိတဲ့နေရာတနေရာ ဒီလူနာကလေကောင်းနေတယ်လေဒါအလုံးအတွက်စိတ်ကြမ်းမာရေးစိတ်ကြမ်းမာရေးလူနာအတွက်ဘာစိတ်တောက်ရမလဲဆရာမကြီးခင်ဗျာသွေးစစ်ထားတဲ့အဖြစ်တဲ့ဒီလူနာကလေစိတ်ယောဂဖြစ်နေတဲ့လူက
vitamin D3 ga belaw shi le so ro five phit bi bo da tu ro lu dai byo ni de le jama o byo jin ne lu re ka di dai bi ma de law ni pu ra ba lu lo le jama ro aku akon ne ni ja la di ma sai yoga ji je phit ni de lu a vitamin D3 five phit bi bo haut da ma la a ra myo ja ro 9000 ne tin ya de no a law ne Vitamin D3 9000 a tne de long taw da the vitamin D3 9000 a go de bat ta kha taw da be ha ga ani tin shi de le no a phi ga vitamin D3 9000 a go de bat ta kha taw da a yan a shi de tu a de che the a mya mya ne ta kha de ho classy de ho mhout thu lai da le Eri dua jam malu, ada jiran lu so, dapat kahat ada yang terus cair dale, ni ada yang terus amtau cing. Tapi me yang tiada, ngadau ah. Tapi di lunaga si yoga le pinir eh, vitamin D3 ga ngave si do, lolo seze ngadau ah, kuneye lau tau pa, piye. Eri kaya kan si natau ni no, nak apa me biu, tak apa biu me no. Ngadong adne delong, temin sabi, si mia mia sabi, tuga si ma pyo naine vitamin, dene delong kuneye, ngadong adne delong kuneye tau pa, piyin datang ago dene delong. No? Walau tau, lila lau tau, tau piyin ngadong adne delong. Ni zin tau pa. Nau bido tu go vitamin o K bo no, super K, magnesium, zinc ma te pi tau pa. Nau bido sozo ka jama piore dai se yoga. Se de di piensa winyin se de ka lue lu. Mano winyin se aloha hariya wutu bo ma mini de. Hariya wutu su da. Yevuya aphin na long da re ma shi de twe asu phit de twe phit de atwet tu ga de ko long go pyan nat ni de ong nau apa win phit de edi do hadiya wuthu sait de mi ni de hadiya wuthu ha ong nau ma le shi ba de edi do sait go pyin jin yin yauk go pyin ya de Eddie Daw, Yoma, Achigan, the Bodia, Petui, Abo, Dezo, Wayo, Dezo, Dago, Pian Lipa. Vitamin D3 go, Sozoga, Piore, a dying thought. Now, Bido, Ah, oh, no, ne, I yon jaw, Adozimia, Piette. Vitamin B12, 1000 microgram. Folate, 800 microgram. B6 100 milligram tau pa now pi do au nau a yun jo yoga parkinson apa awin no cod liver oil with dha 500 epa 400 ko tau pa tatta la lai me lo tin ba de tu ga di ma twe ro phaut tha de Antibody re mapavu, antibody re pause jimare. Bajawale tila anaji yoga.
ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့နောက်ပိုင်းသူတို့ဘာတွေ့လဲဆိုတော့ဒီအနာကြီးယောဂါနားထောင်မလားဆက်ပြောသုံးနာရီတော့ထိုးနေပြီဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ဒီအနာကြီးယောဂါဟာကျမတို့တိုင်းပြည်မှာအခုထက်ထိထိန်လို့မရသေးဘူး လူတွေထင်နေတာအနာကြီးယောဂတယ်ဆိုတာသူတို့ဖတ်သူတို့တတ်တတ်နေနေတယ်မထင်နဲ့နော်ကိုယ်လိုပဲသွားလာနေတဲ့လူတွေအများကြီးပဲအဲ့ဒီတော့ဒီအနာကြီးပိုးဆိုတာကလည်းနှစ်ပေါင်းများစွာနော်BC 600ခရစ်တက်ခရစ်တော်မမွေးခင်600လောက်ကတည်းကစပြီးတွေ့တဲ့ရှေးဟောင်းပိုးကြီးအဲ့ဒီရှေးဟောင်းပိုးကြီးကိုဒီလောက်တောင်ခင့်မိနေတဲ့ WHO ရဲ့အစီရင်ခံစာ2016ကမြန်မာပြည်မှာယောဂအသစ်တစ်နှစ်ကို1000ရှိတယ်အဲ့ဒီတော့ဘာဖြစ်လို့ဖြစ်ရတာလဲဘာဖြစ်လို့ဒါမဆိုင်ဘူးเนาะနားထောင်မလားနားထောင်မယ်ဆို ပြောအခုပြောနေတဲ့ဟာနဲ့မဆိုင်ဘူးကြုံလို့ပြောလိုက်တာဒီဗိုက်တာမင် D3 နဲ့တာဘလောက်ကြောက်ဖို့ကောင်းလဲဆိုတာဒီမိသားစုတစုမှာတချို့လူတွေပဲဒီယောဂါဖြစ်တယ်လူတိုင်းမဖြစ်ဘူးဟုတ်တယ်မလားဒီယောဂါဒီအိမ်မှာပဲနေတာဒီအစားအသောက်ပဲဒီပတ်ဝန်းကျင်မှာနေတာဖြစ်ရင်လူတိုင်းဖြစ်ရမှာပေါ့ဒီဘိုးနဲ့တွေ့ရင်ဘာကြောင့်တချို့တွေပဲဖြစ်တယ်လဲဘာကြောင့်တချို့တွေမဖြစ်ဘူးလဲ အဲ့ဒါသူတို့နောက်ဆုံးပါတွေ့လဲဆိုတော့အနာကြီးယောဂါတွေမှာသူတို့မွေးကြတဲ့ကဗီဇာနံပါတ်20မှာဗိုက်တာမင်ဒီထုတ်လုပ်နိုင်တဲ့အာဗိုက်တာမင်ဒီထုတ်လုပ်ပြီးရင်ကလစီတဲမှာအသုံးချနိုင်တဲ့အာအင်မတန်နေနေတယ်အဲ့ဒီတော့ဒီလိုဟာမျိုးဗီဇာနဲ့မွေးလာတဲ့သူတွေဟာ အနာကြီးပိုးနဲ့တွေ့ရင်အနာကြီးယောဂဖြစ်တာ28ဆများသွားတယ်အဲ့ဒီတော့เนาะကျမတို့တိုင်းပြည်မှာကျမဆိုလိုချင်တာကဘီပိုးတွေလည်းအများကြီးတယ်ဘီပိုးအတွက်ဗိုက်တာမင် D3 လောက်ကောင်းတာတော့မရှိတော့သိနိုင်တာသူက envelope viruses တွေเนาะဗိုက်တာမင် D3 TB Bipo, Sipo, Anaji Yoga, Koye Vitamin D3 level ga optimal lo kode Atimya so, Akaun so, Ache ini ma ta yin Di yoga ri ya bu langa ima dan chine Yoga ga ya bi yin ho de duro ri ya bu ta si ri ne gure Todo, di po ga piao bi do Dene ma Anaji po ne piang tui yin piang pi ma be အဲ့ဒါကြောင့်ကျမတို့တိုင်းပြည်မှာလောလောဆယ်ဆယ်အနာကြီးယောဂါတွေကိုသိထင်းလို့မရသေးဘူးအနာကြီးပိုးတွေဟာရှိတယ်သို့တော့ခန္ဓာကိုယ်ခုခံအားကိုအထုအထိပ်မှာထားလိုက်ရင်ကူးဆက်တတ်သောယောဂါတွေအမှန်တမ်းမှကြာသွားမယ်အဲ့ဒါပါဟုတ်ကြုံလို့ပြောတာ yoga shime patthama d3 ya 5 no aku naw pai tu se ri pyan taw pi lo aku tet la ba bi da su 9000 taw sia ma lu no 9000 ma taw ne lo 9000 naw pe ya bi pyan tet la bi tu taw ma lu juma pyo da no tait ne ni de lu ri shi de 9 6 9 8 9 10 a ra အနာကြီးပိုးနဲ့တွေ့လို့ရတော့သွားပြီ။ဟောသူ့ရဲ့ကလေးကတဲ့ down syndrome ကလေးပါတဲ့ 16 နှစ်ကျော်ပြီတဲ့ဖြည့်စွက်စာအကောင်းဆုံးကတော့လी down syndrome ဆိုတာက visa မှာတခုခုဖြစ်နေတဲ့ကလေးတွေပေါ့เนาะနောက်တနည်းပြောရရင်ကန်တာကန်ကြောက်เนาะသူတို့ဒီလိုဖြစ်တာဒါပေမဲ့လို့အခုအမေရိကန်မှာ down syndrome ကလေးတွေ
Kolei ma degree ya jare no. Eiro turogo le piso sa type no. Vitamin D3 ro no. Thyroid divari le check lo. Oh, multivitamins e type no. Sa tau le te rario jue. Eiro te cho Down syndrome ni ka te masobu. Chong ta lu yare. Now pai no. Kolei ka degree divari rong yare. Eiro. ဟိုဖြစ်ဆွဲစားတွေအဲ့ဒီပေါ့เนาะဗိုက်တာမင်မျိုးစုံတိုက်ပေါ့เนาะအဲ့ဒါဒါပေမဲ့ကုလို့ရလားဆိုတော့သူတို့ကကန္နာဖြစ်တဲ့အတွက်ဗီဇကိုကချွေရင်းနေတဲ့အတွက်ကုလို့တော့မရအောင်အဲ့ဒါဒီတယောက်ကသိုင်းရိုက်ကင်ဆာเนาะသိုင်းရိုက်ကင်ဆာဖြစ်လို့တဲ့သိုင်းရိုက်ထုတ်လိုက်ရတယ်တဲ့ Thyroid cancer, the maga, basetown, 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 thyroid cancer, the maga, basetown
jamaru daim bi ma ba jao o mati yao fu le sra biore le mati yao fu ero jamada so yin le thyroid natural glandular ne piang balai no ane so na long lo yin le tong lo ta So 100 microgram. Eltroxin la. Okay. That means a good hypoperfusion. Eli, era jama biore da jaw mulo jama ro dain bi ma. No, a jaw mio mio jaw eltroxin nga tei bi do tei yaw mu ma shi. So zo wa biore a jaw ni jaw. Eli twa jaw mulo jama da so yin thyroid natural glandular ne piang plai me zinc no selenium no ne taw. Chao so da ga vitamin D3 level make sure kaung ni ba si. Okay. Era so ta ta twa le me. Pyo le song a le ho parathyroid pa pa wa le. Eh era le no da chao mulo a a ya ya shi twa twa ma khwe cha ne cancer so ro le khwe ya ra po. Tacho ri cha ro le cancer ma hope ne era yi yo thau pite de lu ri le shi de. Parathyroid pa twa ro nau pyatana de myo tet ko. Tane tane ho calcium tane ko long long taw ka ma. Yan energy yan tong ain kaok kwe wa bi lo me de ba si. Era magnesium atawame no to me era ti la sama yu zon ta Facebook ma eh magnesium no taw no ba so calcium mo counter egg lo ma magnesium era jaung bo di how you know era bo ti de ma la khwe sia ha de ge lo yin khwe u ma cancer ri ba ri so no khwe ya me ma lo be ne to to ma khwe ja ne Elu Pyatanari Bodate. How we know? Eratami Jamatine who are Piao Nile, Thara natural glandular Piao, vitamin D3 O, level county busy, magnesium jigsaw, woman and alunya, Ayawin in alone. The Mia calcium, Miai Tauni, Twechao Malo, no calcium, magnesium, Tolon, Tolon, Chalon, Lunine. No, Kaunga Lime. No, Elu Doka Pinid, Luri, Miai Vejamaru Dainima. Cancer so we told at the Mia Lee antibody in Mapauji Umala. How did you do? The Macuni or Paulo Miaro, Limichiro. No, hey, call me, get up so he is the man. Hey, Dine Dread, the Laubeno, the Jamago, Labi, Ape, Dread, Jesu Miai di Mare, Alonco Saint Napia, Jama Chana Jabazi. Kaleria Bama Lemamayu. Kalere will beat him at him. Because I'm a
Jesus to my, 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 Jesus to my,